intellectuelle, on a fait deux parties, d'après le code de la propriété intellectuelle. On a fait la propriété littéraire et artistique, et tout ce qui est création de l'esprit, et la propriété industrielle. وقفنا آخر حاجة شفناها هي droit d'auteur. Donc إذا شفناه propriété industrielle, نذكر بها برا vite fait. Donc on inclut généralement sous l'expression propriété intellectuelle deux branches, la propriété industrielle et la propriété littéraire et artistique, deux parties. كانوا séparés قبل ولاو مجموعين في propriété intellectuelle. Donc la propriété industrielle, نقصد tout ce qui est les marques, les brevets, les inventions, les dessins, les modèles industriels, les appellations d'origine, les indications de provenance. هذاك الكل يخص propriété industrielle. تلقى بلد المنشأ, la propriété de l'appellation d'origine, la marque, ainsi de suite. بالنسبة للpropriété littéraire artistique, PLA, donc شنو فيها tout ce qui est œuvre de l'esprit. Donc فيها partie artistique ou partie littéraire. OK. Donc حكينا شوية على le droit d'auteur. Donc هنا قلنا le droit d'auteur couvre toute création de l'esprit, quelle que soit une œuvre littéraire, qui met les livres, les journaux, les pièces, les théâtres, logiciels, sites web, voilà une œuvre d'art plutôt, qui met la peinture, sculpture, photographie, image, photographie, architecture, etc. Une œuvre musicale ou audiovisuelle, lorsqu'elle est matérialisée, كما قلنا لازم تكون matérialisée, مش تبقى فكرة وكهو, لازم تكون مكتوبة ولا معزوفة ولا حاجة كما هكا ولا بانت, لازم تكون اوريجينال مش مقلدة, et quelle est l'expression de la personnalité de l'auteur. Donc هذوما les critères باش تنجم تكون une propriété artistique ولا littéraire. شكون l'auteur? Donc هنا بعد حكاية شكون l'auteur, هذا l'article de la code. هذا كل باش تعديات باش تقراو وحدكم. وصلنا حتى لهنا, je pense, protéger ses créations contre le pliage. Donc on a plusieurs niveaux de protection de logiciels par le droit d'auteur, voilà les modalités de protection, les différents types de dépôts, protection de noms de logiciels, exploitation de logiciels, les licences. اليوم je ركز على les licences. OK? La brevetabilité de logiciel, est-ce que le logiciel peut être soumis à un brevet d'invention ou le contexte international. Donc إذا مش نتعدى عليهم vite fait, تعدينا عليهم مرة فاتت في الكور, أنا حد ما تعمقناش فيه, مش نقرأ مع بعضنا باش نفهموا أكثر comment on peut protéger les logiciels. وهذا أهم حاجة في الكور. Donc la protection de logiciels par le droit d'auteur. بدل قلنا هي تابعة, le logiciel تابع الpartie littéraire et artistique, donc elle est régie par le droit d'auteur. Qu'elle jette تابع le droit industriel, ونحكيو على البروفي ونحكيو على tout ce qui est inorpi. Donc هنا شنو يحكي على loi تاع 85 plutôt. قال depuis la loi du 3 juillet 85 qui a étendu la notion d'œuvre de l'esprit au logiciel. Donc les logiciels ولاو تابعين œuvre de l'esprit. Bien sûr قبلها هي ما ثماش industrie كبيرة تاع logiciel, donc ما كانوش يحكوا عليه, c'est normal. Le logiciel est protégé par le droit d'auteur. OK, donc هذا مهم برشا. أي logiciel, il est considéré comme une œuvre artistique et ou littéraire, donc elle est régie par le droit d'auteur. Donc l'ensemble des dispositifs législatifs applicables au logiciel aujourd'hui intégrés dans la première partie du code de la propriété intellectuelle, l'IPLA. Parmi les dispositions relatives à la propriété littéraire et artistique, qu'est-ce qu'on trouve? La modalité de protection. Donc qu'est-ce qu'on va protéger? Les éléments de logiciel qui sont protégés et qu'est-ce qui n'est pas protégé. Donc, je sera l'objet de la protection. La protection de logiciel ne s'étend pas aux idées
qui sont à la base du logiciel. وهذه جايتنا من propriété intellectuelle même, كما قلنا l'idée qui n'est pas matérialisée, elle ne peut pas être protégée par la loi. Donc, laisse dans la concrétisation. Seule la mise en forme de ces idées peut faire l'objet d'une protection par le droit d'auteur. La mise en forme, il y a une concrétisation. Les éléments logiciels suivants ne sont pas protégés. Les fonctionnalités. يجي واحد يقول أنا طلعت fonctionnalité par exemple de ajout d'un utilisateur. C'est une fonctionnalité d'un logiciel. Donc إذا ولات sous droit d'auteur لا fonctionnalité عمرها ما تكون تابعة للدروا d'auteur. Fonctionnalité أي fonctionnalité نتاع أي logiciel. نحكي كفونكسيوناليتي. يعني ما يجيش واحد يقول الذي أنا اخترعت لاجو ولا الميزاجور ولا السوبريسيون ولا modification ولا حاجة أي fonctionnalité كما شفنا في اليوز كيس بالنسبة لي. Les algorithmes ne sont pas protégés par le droit d'auteur. Ok? أي واحد ينجم يستعمل par exemple واحد يخترع algorithme de tri ما ينجمش يقول هذا الالغوريثم تاعي أنا ما يستعملوا حتى حد. Non, les algorithmes ne sont pas protégés par le droit d'auteur. Les interfaces qui marquent les langages de programmation les colons sont considérés hors de la protection de droit d'auteur. Tous ces éléments sont en effet considérés comme des éléments informatiques à l'origine de la conception de logiciels. Donc, il y a une conception et une protection. Il y a une réalisation et une protection. Donc, colonne tabaine et conception de logiciel et ne présentant pas en tant que tel une forme définie. Donc, ils appartiennent au domaine de l'idée. Madame à l'idée, protection. La documentation d'utilisation de logiciels sur papier, protégée par le droit d'auteur traditionnel, en tant qu'œuvre distincte de logiciel. Documentation active, avec une manière d'utilisation d'un logiciel, maktoub, avec une œuvre écrite. Donc, droit d'auteur, d'Alora. Donc, avec un mahmi. Donc, les éléments protégés, l'architecture du programme, le code source du programme, le code objet. Pour le le code source, l'algorithme. L'algorithme, c'est un concept. Code source, c'est l'implémentation de l'algorithme dans un langage de programmation. On a le fait que le code objet qui m'a appris sur le code avec les différentes versions de logiciel. Les écrans et modalités d'interactivité, ce sont originaux. Le matériel de conception préparatoire, qui par exemple les ébauches, les maquettes, les dossiers d'analyse fonctionnelle, la documentation de conception intégrée au logiciel, le prototype. Qui la règle générale, c'est que une réalisation, elle est protégée par le droit d'auteur. Une idée ou le concept ou la conception, elle n'est pas protégée par le droit d'auteur. Donc, il y a les techniques de protection, il n'y a pas de formalité wadhi. Un logiciel original est protégé par le droit d'auteur de seul fait de sa création. Cette protection n'est soumise en France à aucune procédure particulière. L'opposition de la mention copyright n'est donc pas nécessaire. Cependant, malgré son absence de fondement légal, dans le cadre d'une exploitation large de logiciels, on ne peut que recommander d'apposer la mention copyright. Et donc, on dit le copyright en la création logicielle. Ce nombre de législations étrangères exige l'accomplissement de cette formalité pour les œuvres publiées dans les logiciels exploités. L'intérêt du dépôt dépend de la formalité. Je vois les marques déposées. Je m'en ai dépôt. Moi, je dépôt un travail, dépôt à la marque. Si aucune formalité de dépôt de l'œuvre n'est imposée, le dépôt de logiciel peut niaisément présenter un intérêt pour préconstituer la preuve de la création, lui donner date certaine, en cas notamment de contestation future. Donc la date avec un fait froid. Les différents types de dépôts, oui, mais on a l'imorphie, par exemple, voilà,
يدخلوا كلي établissements ولا يكتب مكتوب في البلدية صحفي ولا في أي autorité تكون عندها légitimité juridique ينجم يستظهر اللي هو il a déposé logiciel نتاعو. كيما هذه par exemple officier ministériel كيما notaire عاد المنفذ ولا عاد الإشهاد huissier de justice هو عاد المنفذ عاد الإشهاد والنوتير هو العاد الإشهاد والhuissier de justice هو العاد التنفيذ. Donc sont habilités à recevoir ce genre de dépôt. تنجم أنت في فرنسا تصب اللوجيسيال نتاعك عند عاد الإشهاد. Bien sûr ثما زاد اللي نوقي اللي في تونس إذا كانك عملت بروتوتيب اللي هي هذه الINP Instance nationale de la propriété industrielle. La protection de nom de logiciel, l'application du droit de marque, tout ce qui est le droit de marque. Donc, en tant que le nom de logiciel est protégé par le droit d'auteur. Si un dépôt de logiciel est effectué après l'APP, le nom de logiciel est protégé. Donc, il y a un logiciel, ça met par exemple عشان نعطيو اسم الاسم هذاك هو اللي ريزيرفي مش كيما الالغوريثم هذا اوكي دونك الاسم تنجم تاخذ عليه دروا دوتور ما عادش نجم حتى حد يسمي نفس اللوجيسيال هذاك ولا عندك المارك ديبوزي لا اكسبلوطاسيون دو لوجيسيال لي ليسونس هذا مهم زاده بالنسبه للكاد تاعنا احنا خاطر احنا اوني برودكتور ولا on est des développeurs de logiciels donc يهمنا برشا لي ليسونس اللي موجودين ونحاولوا نفهموا حكايه لي ليسونس هذه. Donc le titulaire des droits patrimoniaux d'un logiciel a la possibilité d'en concéder l'exercice à un tiers. الجماعه ندير بس الطرف الثالث l'utilisation d'un logiciel. Dans cette hypothèse, il va définir par le biais d'un document contractuel dénommé licence l'étendue de droit qu'il concède au licencié. Donc كأنه عطاه حق من حقوقه لعبد واحد آخر. الحق هذاك يتعطى sous licence contrat يعني. Donc الlicence تلعب دور الكونترا باش اللي ياخذ الفيرسيون ديال اللوجيسيال يعرف كيفاش يتصرف فيه شنو هما الحقوق نتاعو ولا شنو هما les devoirs نتاعو. Donc cette licence peut ainsi aller de la simple concession du droit d'usage du logiciel sur un seul ordinateur. Donc elle se limite juste à titre logiciel باش يخدم به هو وكاو في l'ordinateur نتاعو. Et pour une durée limitée, يقولوا par exemple سلفتك اللوجيسيال هذا باش ياخذ عندك عام. OK à des fins d'évaluation اللي هي الفيرسيون بيتا a une licence très large permettant à celui qui en bénéficie de reproduire le logiciel et de le redistribuer, mais je dis librement, dans le commerce. Donc, الفرق شاسع برشا ما بين واحد يعطي logiciel اللي يخدموه une tierce partie ولا une troisième partie ولا أي personne يعني ولا حتى شركة تقولها juste باش تجرب اللوجيسيال هذاك gratuitement pendant une durée limitée وبعدين تسكر الفيرسيون ديفالواسيون ما عادش عندك حتى حق حتى باش تستعملوا لا. وما بين الانسان يعطي اللوجيسيال نتاعو يقول له تصرف فيه كيما تحب يعطيك توت لي ليبرتي بوسيبل. احنا باش نحكيو على لي دوغري دو ليبرتي وكيفاش الليسونس تحمي اللوجيسيال. Toutes les restrictions sont possibles sous réserve de la disposition de l'article L122.6.1 le code de la propriété intellectuelle et notamment le droit pour les licenciés de réaliser une copie de sauvegarde de logiciel. Donc, هذا باش يحكي توا على الليسونس ولي ديفيرون droits اللي ناخذوهم من الليسونس. Une catégorie قال une catégorie particulière la licence de logiciel libre هذه مهمة برشا اللي هي عكسها هي logiciel propriétaire. عكس logiciel libre هو logiciel propriétaire اللي عنده licence يعني. Donc on désigne comme libre كلمة libre un logiciel disponible sous forme de code source différent de code exécutable bien sûr le code source يعطيك accès le programme
le code exécutable يعطيك accès à l'utilisation de logiciel. Ça va faire كبير بين le code source le code exécutable. Bien sûr, là, تصورك انت عارف الفرق هذا c'est clair. Donc, c'est-à-dire un logiciel dont l'architecture interne est partagée et diffusée librement. يستعمل في كلام مثال خاطر droit de l'informatique راهي نجم تكون مش للبوبليك يكون بوبليك كونيسور ينجم يكون للقاضي ولا واحد ماهوش انفورماتيسيان يفسر له الفرق ما بين الكود سورس والكود اكزيكوتابل. بالنسبه لنا احنا ما عندناش اشكال في الحكايه هذه. L'utilisateur d'un logiciel dit libre est autorisé à le modifier. Bien sûr, il y a un article code exécutable comme tu peux modifier حتى شيء. كاين article code source, tu peux le modifier, le corriger en cas de besoin, اذا كان تلقى في غلط, l'adapter, le diffuser. Donc, je vous battais les chambres de degré le col. Pour la majorité de la doctrine, le créateur d'un tel logiciel n'abandonne pas ses droits d'auteur. هذا عكس الشائع يعني المفهوم الشائع اللي ماشي بنا احنا كيقولوا logiciel sous licence libre مش يعني راهو تتخلى على الحقوق نتاعو لا ثم برشا حقوق ينجم ينظمها القانون. Donc le créateur d'un tel logiciel dit libre n'abandonne pas ses droits d'auteur mais concède seulement à chacun le droit d'utiliser son œuvre à condition que toutes ces améliorations soient rendues publiques et que le logiciel ainsi modifié circule librement. يعني ما تخافش عندك مش تبدل فيه تخليه عندك mais tu dois diffuser. عكس logiciel libre قلنا هو logiciel propriétaire اللي عنده مالك. Donc le logiciel libre qui est différent du logiciel propriétaire ما حكاش عليه خاطر واضح ما فماش مشكل propriétaire ما عندكش حق تستعمله كان بالليسانس كما تشري ليسانس. اما logiciel libre est-ce que حق l'auteur يضيع ولا ne doit donc être confondu avec قال logiciel libre لازمش نفرقوا لازمنا نفرقوا بين logiciel libre et le logiciel dans le domaine public. Logiciel اللي هو rendu publiquement sur lequel l'auteur a renoncé tous ses droits تخلى عليه كأنه ولا ملك عمومي عاش un logiciel libre ماهوش logiciel public. سما فرق logiciel libre يعني عندك libre accès للكود سورس لكن l'auteur نتاعو عنده toujours les droits. Un logiciel de domaine public avec l'auteur تخلى على الحقوق والكل. Le freeware معروف يعني freeware يعني c'est un logiciel gratuit free. OK free مش libre مش libre d'accès libre يعني alors déjà قال لك logiciel gratuit mais pas nécessairement libre بالمفهوم اللي قلناه. Le freeware c'est gratuit وكهو OK mais c'est pas ينجم يعطيك un freeware لكن ما تنجمش تدخل الكود سورس نتاعو. La majorité de cas كي gratte-ciel يتسمى. OK بالفرنسي يحبوا يتفلسفوا شويه مسمينه gratte-ciel يعني gratuit ولوجيسيال مع بعضهم خالطين. freeware هو معروف برشا. لازمش نفرقوا زاده لازم نفرقوا زاده بين لوجيسيال ليبر والشيروير. الشيروير هو اللوجيسيال بارتاجي قاعد تنجم تيشارجيه من الانترنت. Logiciels dont l'utilisation ils sont mis à la rétribution de l'auteur après une période d'essai gratuite. OK donc shareware تلقاه généralement يعطيك période d'essai 30 يوم ولا 15 يوم ولا. الحاجة اللي مش باينة اللي en revanche قال un logiciel libre peut être un logiciel commercial. هاد شي ما يمنع. الليبرتي نقصدوا بها الليبرتي لاكسي الكود سورس مي ينجم يكون كوميرسيال ينجم يكون بالفلوس يتباع ويتشرى يعني ماهوش بالضروره فريوير. ينجم يكون فريوير ينجم يكون ماهوش فريوير ينجم يكون كوميرسيال لكن ماهوش بروبريتير. وتنفصلوا الفرق بيناتهم. Donc l'auteur d'un logiciel qui sera qualifié de libre concède donc à l'utilisateur اللي هو خذا licence libre un droit d'usage et de modification de son œuvre mais dans un cadre juridique spécifique مش على كيفك c'est-à-dire par le biais de licence. donc licence يتنظم شنو هو حق l'auteur وشنو هو الحق نتاع celui qui a utilisé le logiciel. donc licence هذاك واش هذاك الكونترا moral
ما بين l'auteur de logiciel ou bien l'utilisateur de logiciel. Bien sûr, ça va plusieurs. Hein. Donc, il existe un certain nombre de modèles de licence adaptés au logiciel libre. Okay. L'une des plus utilisées par la communauté scientifique étant la licence GNU GPL. La licence GPL, GNU c'est autre chose. GNU c'est le projet, mais قبل ما يعملوا البروجي GNU عملوا الجي بي ال خاطر هما مشكلتهم الكل مع اليونكس. اليونكس اللي هو في وقتها ما عرفتش كان تعرفوا شنو حكايه شويه الجنو. GNU هو logiciel qui a remplacé Unix. Unix التاريخي يعني Unix كان c'est un logiciel propriétaire. Et les scientifiques américains, surtout, avaient besoin de tester leurs travaux de recherche sur un système qui est accessible. Alors que le seul système qui a été à leur portée de main, c'était le logiciel Unix, le système d'exploitation Unix. Donc, ils ont pensé à faire un autre logiciel. Ça s'appelle Multix, Axe Unix, Unix GMN1. Ça s'appelle Multix. Mais Multix, ما نجحش. Donc, il y a مشكلة كبيرة في la reproduction des fonctionnalités de Unix. Donc, ils ont pensé à faire un langage de programmation, le langage C, qui est la première année. Le langage C, avec l'origine de le matin, on va reproduire la même chose, les mêmes fonctionnalités que le système Unix, mais on ne va pas l'appeler Unix. Donc, c'est même GNU. Allez, GNU, c'est un jeu de mots en fait. GNU is not Unix. Je mets le logiciel libre, عندهم علاقة كبيرة باللا nature, tout ce qui est les animaux en voie de disparition, ou la protection de la nature, comme le circuit de la nature. Donc, ils savent في الأسامي نتاع les logiciels نتاعهم ديما بأسامي généralement des animaux en voie de disparition, كيما البينغوان نتاع l'Unix معروف برشا, كيما l'Apache, كيما فيدورا, كيما كلهم. دونك الجنو هو كالثور الوحشي هذاك بالانجلي الجنو اش معناه, والاسم ركب بالباقي على جنو is not Unix. قالوا جنو is not Unix. Et pour favoriser la distribution entre les scientifiques de ce nouveau logiciel qui a été développé, ils ont proposé une nouvelle licence qui s'appelle GPL. Okay? Pour dire General Public License. والثلاثة اللي خدموا على البروجي هذا ثلاثة من الناس معروفين برشا, اللي هو ديني ريتشي اللي هو اللي عمل لونجاج سي, توفى عنده حكاية 10 سنين شكرا, وريشارد ستيلمان مازال موجود اللي هو عمل بروجي جنو, واتسون اللي هو خدم معاه مزوز, يعني هو عمل له ليا ما بين النويو نتاع السيستم وما بين لي زيتيليتير. جنو تعرف برشا des logiciels utilitaires d'un système d'exploitation. Parmi les logiciels historiques, les معروفين كيما le Max par exemple. Le Max هو l'éditeur de texte كيما le VI, كيما GCC اللي هو GNU C compiler. OK. GCC استعملتوه انتم مع الكود بلوكس avec le compilateur تاع C تبع الجنو. دونك انا باش نقف شويه على الجنو باش نلوج عليها شويه ونحكيو فيها, دونك نحاولوا نقراو مع بعضنا. مش الجنو بلوتو الجي بي ال. جي بي ال مش الليسون مش الغاز, جي بي ال سي لا ليسون. مسيو شنو البزوان اللي ما حققوش اللونيكس باش عملوا الجنو معنا, ولا هو بكونكورونس وبرا معنا؟ لا لونيكس الاول نحكي عليه, لونيكس الاول سيتي بروبريتير تاع شركه خاصه, ما عطيتهمش الدروا باش يجربوا عليه اللي يحبوا عليه الكل. فهمت؟ يعني سيتي ان سيستيم بروبريتير وسيتي فيرمي, يعني ماهوش فليكسيبل برشا.
هما صنعوا سيستم ملتيكس باللي موين اللي موجودين. ثم اللونجاج اسمه لونجاج بي. قبل اللونجاج سي ثم لونجاج اسمه لونجاج بي موجود وقتها. دونك علاش سموه لونجاج سي؟ يعني جوست بعد البي. اوكي، ممكن تشوفوا توا في ليستوار تلقاو لونجاج سي ولونجاج دي ولونجاج ار ولونجاج جي برشا لونجاج الاسامي اللي هما. باهي جو بارتاج افيك فو. لحظه بركا. دوكيمون اللي كنت نقرا فيه عاودوا اقراو، هذاك موجود عندكم. توا باش نشوف باش نعملوا طلع على qu'est-ce qu'elle dit Wikipédia على على licence publique générale GNU. هذا ce qu'on appelle GPL. Ok, donc la licence publique générale GNU ou GNU General Public License, son seul nom officiel en anglais. Donc ديما يقولوا في الانجلي اللي هو GNU GPL معروف. اوكي، ولا ساعات جي بي ال وكاو غير جنو، خاطر كي تقول له جي بي ال تعرف اللي هي البروجي نتاع الجنو. شنو قال لنا؟ قال est une licence qui fixe les conditions légales de distribution d'un logiciel libre du projet GNU. دونك يعملوا البروجي جنو، اول حاجه شرطوا اللي البروجي بتاعهم باش يكون وقت خرج اللوجيسيال ليبر وخرجوا ليسونس وعطاو دي ريغل. ريشارد ستيلمان اللي حكيت لكم عليه، هذا السيد هذايا مازال عايجي تونس مرتين. هذايا جاي مره القصر العلوم في المنصير حضرت له انا مره، وجاي مره الفاكولتي دي سيونس في تونس. سي ان نوم فرانشمون من اقوى لي مومون اللي حضرت معاه، من اقوى لي مومون اللي عشتهم انا في قدام ان كونفيرونسي. سيتي كيك شوز دو très fort. En plus il est un peu bizarre ce mec. عنده طقوس يعمل فيهم قبل ما يدخل الكونفيرونس وتش يعمل يوندير يعزم، تقول عزام اوبليجي، لازم اللي يحضر معاه يتبعوا في الموفمون نتاعو. وسي لو بير دو لوجيسيال ليبر. هذا سي غراس لوي. هذا خرج مع نفس الوقت نتاع بيل جيتس ونتاع ستيف جوبز، نفس الجينيراسيون معه. هو اختار اللوجيسيال ليبر وقعد متفتف اموره، والاخرين الزوز اختاروا باش يبيعوا لي لوجيسيال وقتها. دونك ولاو الاول اغنى واحد في العالم، ثاني اغنى واحد في العالم، والزوز تعرفوهم بالباهي. دونك ريشارد ستيلمان كاين ينجم يكون كيفهم بالضبط، اذا كان يلا بروبوزي، وينجم يكون اقوى منهم، خاطر لو سيستيم يونيكس il est plus fort de loin que le système Windows. دونك ينجم يكون هو اغنى منهم الزوز اذا كان نختار. دونك هو قال لي انا جو سوي ناتوراليست دوريجين. اوكي، وقال خرج بالليدي نتاع اللوجيسيال ليبر، وقال له الكود سورس راهو سي با اون بروبريتي اندستريال، ماهيش ملكيه صناعيه، هي ملكيه فكريه. دونك تخضع للليسونس لا بروبريتي بي ال ا، ماهيش بروبريتي اندستريال. دونك lui le président et le fondateur de Free Software Foundation، معروف هذه على الاخر. et l'auteur نتاع الليسونس هذه. باهي توا دوما اللي اخر فيرسيون هي جي بي ال 3.0. دونك هو خرج بالنوسيون تاع جي بي ال. اوكي، جي بي ال سي لا نوسيون دو كوبي ليفت عكس كوبي رايت. الكوبي رايت هي دروا دوتور، هو خرج بحاجه اسمها كوبي ليفت، سي مقلوبه، سي مش كيما سي مي سي مقلوبه مدوره لليسار. دونك جي بي ال مي اون اوفر لا نوسيون دو كوبي ليفت، هذه سي المقلوب عكس كوبي رايت. اوكي، يعني ثم دروا دوتور ثم غوش دوتور، مي كيك بار جو دو مو برا. ان جو دو مو هكا قال، ان جو دو مو اون انجلي فيزون ريفيرونس على نوسيون دو كوبي رايت. دونك ثم كوبي رايت، هو ما يعرفش بها الكوبي رايت السي العاديه هذيك،
جاب كوبي ليفت قال انا مستعرف بيدي ثماش كوبي رايت ثماش دروا دوتور اوكي دونك شنو قال هنا que l'on peut transposer en français en parlant de gauche d'auteur ou plutôt de copiage laissé par opposition de droit d'auteur. Donc, هو مش موافق على droit d'auteur. Pour autant, le copyleft n'est pas l'antithèse de copyright. Mais العكس ضد direct. Il y a mouvement آخر au contraire, puisque le premier s'appuie sur le second. Ainsi, le copyleft, comme le copyright, définissent et encadrent les droits d'utilisation de façon contraignante. Le mécanisme est identique, mais l'objectif différent. Le copyright garantit exclusivement le droit d'auteur. Le copyleft, lui, il s'attarde tout particulièrement aux droits des utilisateurs. Donc, واحد يحمي l'auteur والآخر يحمي l'utilisateur. شوفوا الناس ثم ناس يتخمم في رواحها ثم ناس تخمم في غيرها. هذا معلش قوة برشا جماعة الليبر ننصحكم باش تتبعوا. Et vise à préserver la liberté d'utiliser. يقول لك انت خذيت لوجيسيال انت حر تعمل به اللي تعمل اللي تحب مش واحد يجي يدبر عليك شنو تعمل باللوجيسيال هذاك ولا الكتاب هذاك كيما واحد باش يشري كتاب انت تحب تعطيه لواحد اخر حر انت تحب تهديه ولا تحب تقطعه ولا تحب تكتب عليه بالقلم رصاص ولا تطبع حر قال لك اللوجيسيال de la même façon donc tu es libre de l'utiliser كيما تحب انت d'étudier تقرا الكود سورس نتاعو de modifier إذا كان تحب de diffuser le logiciel et ses versions dérivées. Ok? Donc la GPL est la licence de logiciel libre la plus utilisée. En avril 2004, 64,6% des projets libres listés sur le site Freshmeet, devenu FreeCode en octobre 2011. الكلهم يخدموا avec كيما سورس فورج هذه معروفة برشا السيت الكلهم يخدموا sous GPL sous licence GPL. يعني ماشي نطول برشا في GPL نظم الهيستوريك l'histoire تنجم تقراها وحدكم. Les droits garantis هذا يهمنا شوي. Donc le terme du GPL autorise toute personne à recevoir une copie d'un travail sous GPL. مادام الترافاي هذاك sous GPL تنجم أي واحد ينجم ياخذ كوبي منه ما حتى مانع. Chaque personne qui adhère aux termes et aux conditions de la GPL a la permission de modifier le travail. Je peux télécharger le logiciel GPL, de l'étudier, de la conception, reverse engineering, redistribuer le travail lui-même ou le travail dérivé. يعني تعمل redistribution تاع الترافاي الاول والا الترافاي que tu as modifié. Donc cette personne بس عنده علاقه بالاوبن سورس هذا اللي تحكي فيه. الاوبن سورس بالانجلي الاوبن سورس بالفرنسي لوجيسيال ليبر. خاطر بالانجلي ما نجموش نسموه فري وير كما قلنا. الاوبن سورس هو اللوجيسيال ليبر بالفرنسي. Donc cette personne peut toucher de l'argent pour ce service. إذا كان أنت بدلت في خدمة في اللوجيسيال وعاودت وزعته تنجم تاخذ عليه فلوس. دونك ماهوش فري وير وماهوش فري وير قلنا جراتوي وماهوش شير وير ماهوش بيريود ديسي وكهو وماهوش جراتيسيال. دونك تنجم تبدل فيه وتبيعه ما عندك حتى مشكل. اوكي. Donc ce dernier point distingue GPL des autres licences de logiciels qui interdisent la distribution dans un but commercial lucratif. Richard Stallman pense que le logiciel libre ne devrait pas placer de restrictions sur l'utilisation commerciale. قال لك أنت libre حر تعمل بيه اللي تحب تبيع وتحب تبيع وبيع على روحك. Donc il est très très libre. Stallman il جاب GPL. Et la GPL indique explicitement qu'un travail sous GPL peut être revendu, vendu ou revendu. En cas de modification, le résultat doit être placé sous la même licence. أما على شرط خلي ديما GPL. أي واحد ينجم il le redistribue ولا il peut le modifier et ainsi de suite. يعني أنت بعت اللوجيسيال نتاعك الواحد وقلت له راهو ليسانس GPL
ينجم هذاك يبدل فيه ويعاود يبيعه، والآخر اللي شراه ينجم يبدل فيه ويعاود يبيعه، ainsi de suite. اوكي، دونك هذه أهم حاجة في الليسونس جي بي. باهي، دونك لا ليسونس باش نقراو شوية لا ليسونس، نحب نتعدى الليسونس الأخرى خاطر مازلت عندنا زاد الكرياتيف كومان. باهي باش نقرا جوست هذايا اللي فيها les principes appliqués par l'auteur de la GPL. Donc la licence اللي تهمنا احنا هي la licence. La GPL a été conçue comme une licence plutôt que comme un contrat. Donc c'est pas un contrat, c'est une licence. Okay. Dans les juridictions de droit commun, comme notamment les pays anglo-saxons, membres ou issus de Commonwealth. Ça donne apparemment des pays عندهم نفس الاتفاقيات على بعض قوانين. La distinction entre une licence et un contrat est importante. فرق ما بين contrat وما بين licence. قال ثم فرق كبير ما بين une licence et un contrat. Les contrats relèvent du droit de contrat, tandis que les licences, y compris la GPL, relèvent du droit d'auteur. تبع الكوبي ده الفرق بيناتهم. واحدة تابعة العقود، يعني قانون اللي فيه العقود والمعاملات، والأخرى الجي بي ال تابعة الليسونس، تابعة الملكية الفكرية. اوكي، هذاك الفرق بيناتهم. الليسونس هي شهادة ملكية. Le principe appliqué par l'auteur de la GPL est le suivant. Le droit d'auteur interdit la copie. Donc, le droit d'auteur fait asra, un interdit de copier quelque chose. La distribution et les travaux dérivés sans permission de l'auteur. Donc, je vais droit. انت كي تقول له سو جي بي ال كانك انت عطيته الدروا. Une violation d'une de ces interdictions n'est pas une violation de licence, mais une violation de la loi. ولكن انت ما خرقتش الليسونس، ما خرقت القانون، على خاطر الجي بي ال تابع الكوبي رايت. لكن الجي بي ال تعطي لو دروا دو فير دي كوبي. الكوبي رايت تمنع الحكايه هذه. Donc à travers la GPL, l'auteur donne unilatéralement في اتجاه واحد يعني des permissions soigneusement limitées mais sans contrepartie, mais غير مقابل. Ne pas respecter une des clauses de la GPL revient donc à commettre sans permission un acte interdit par le droit d'auteur, donc à violer la loi. إذا كان أنت خرقت GPL, par exemple, tu as modifié un logiciel ou tu as gardé à toi-même, tu n'as pas modifié, ما حبيتش تعطي كود سورس كيما انت خليت كود سورس تاع غيرك. دونك هيك خرقت الجي بي ال، وكي تخرق الجي بي ال تخرق قانون بطبيعتك على خاطر هي تابعه دروا دوتور. Comme aucune contrepartie n'est demandée à l'utilisateur, les logiciels sous GPL peuvent en principe être installés sans accepter les termes de licence, en cliquant sur le bouton j'accepte. En effet, l'auteur ne demande rien à l'utilisateur, ce dernier n'a donc rien à accepter. Donc, نجم انت عكس les licences le propriétaire تقول j'accepte pas la licence وتنستالي لوجيسيال على روحك تخدم به وتولي ما عادش عندك l'auteur ما عادش عنده حتى دروا عليك خاطر انت tu n'as pas accepté la GPL تخدم به كيما تحب. Donc c'est très souple du point de vue flexibilité d'utilisation. هاكا علاش قال ريشارد ستيلمان انا ما نخممش في l'auteur نخمم في l'utilisateur. انا نحمي l'utilisateur ما نحميش l'auteur. نحمي الأغلبية وما نحميش الأقلية. Ok. Donc, bien que l'utilisateur n'ait rien à accepter, il doit cependant prendre garde au fait que les permissions
qui lui sont accordées à travers la GPL sont très soigneusement limitées. Les مكتوبة بطريقة très minutieuse et qu'une grande attention est nécessaire pour utiliser toute étendue de ces permissions sans dépasser la limite. قال ترد بالك تعرف بالضبط شنو هو تعطيك الليسونس وشنو هو الثمن avec la licence. نعطيك un exemple très répandu في ال GPL هو la version Red Hat. Donc في les distributions تاع l'Unix هو les distributions تاع النويو Unix اللي عملوه جماعة ضمن جي بي ال. دونك خذا ثما ان جون étudiant finlandais اسمه لونيس تورفال قال خذا النويو تاع يونيكس وزاد عليه ردو جرافيك وسماها ديستريبيسيون وردو لينكس باسمه هو. دونك وبعد من وقتها il a rendu bien sûr خدمته كلها il a distribué gratuitement d'une manière libre. Donc الناس كلها ولات تاخذ في الخدمه هذيك وتعمل في لي distribution كيما يحب. Donc du coup خرجوا deux grandes catégories de distribution تاع Linux. ثم ce qu'on appelle les Red Hat like وثم les Debian like. Donc ثم deux grandes familles. ثم les familles Debian معروفين ثم la famille Red Hat اللي نخدموا بها احنا في تونس برشا. نخدموا باليوبنتو نخدموا بالسوس ونخدموا بالريد هات ونخدموا لا ماجوريتي قبل كان اسمه موندريك وموندريفا. ما في تونس تو لي ستوديون كلهم يخدموا كلهم يخدموا بالريد هات باليوبنتو في اللي هو لوجيسيال افريكان تاع جنوب افريقيا. دونك عملوا ان سود افريكان وتشهر برشا في الميليو إديكاتيف. يخدم في السيكوريتي يخدم دوتر ديستريبيسيون بيان سور معروفين برشا في السيكوريتي. باهي قلت لي ديستريبيسيون هذوما الريد هات خذات الليسونس جي بي ال خذات الديستريبيسيون ولكن ولات لي سيرفيس نتاعها كلهم بيان. دونك اي اسيستونس على ديستريبيسيون ريد هات كلها تاخذ عليه فلوس لي فورماسيون لي. Donc, par exemple, il y a des dizaines de sociétés parmi lesquelles Red Hat, Red Hat, le chapeau l'ahmar, qui continuent à facturer de logiciels libres, peuvent quotidiennement le contraire. Prouvent quotidiennement le contraire. يعني مش لازم راهو logiciel libre يعني gratuit. Non. Donc Red Hat قوية برشا راهو في لي سيرفور ريد هات. لي سيرفور القوى في العالم الكل مخدومين بريد هات خاطر وراها كوميونيتي قوية برشا. Ok. Donc les seules mentions de prix dans GPL apparaissent dans la section 1 qui dit que vous pouvez faire payer l'acte physique de transmission d'une copie et vous pouvez, à votre discrétion, proposer une garantie contre rémunération plutôt. Dans la section 3b, stipule que le code source doit être fourni à un tarif qui ne doit pas être supérieur à ce que vous coûte l'acte physique de réaliser une distribution source. Donc elle est très limitée. Donc مضبوطة برشا. Richard Stallman, il définit 5 degrés de liberté qui m'a l'accès au code source, aux diffusions, ou la redistribution, ou l'étude, et ainsi de suite, ainsi de suite. Ok, donc je vais aller les 5 degrés de liberté de GPL. تحط GPL يخرج الغاز.
Je partage avec vous. Bien sûr, vous pouvez faire une recherche là-dessus. Donc, il y a beaucoup de gens qui parlent de ça. Donc, Richard Stallman, le père de logiciel libre à l'université de Laval. يتعاركوا عليه راه les universités في العالم الكل يتعاركوا وقتاش يجيبوه يحكي بون كبر هو في العمر. Je pense ما عادش في déplacement ما جابته الكوميونيتي دو لوجيسيال ليبر في تونس. était donc يحكي لنا على un article يحكي على les 4 degrés de liberté. Voilà. Les 4 libertés du logiciel libre. Donc, afin de considérer un logiciel libre, le logiciel doit répondre à ces 4 libertés. Et Richard Stallman, il est le père du logiciel libre, celui qui a fait le GP. La liberté d'exécuter le programme, et la liberté 0. Et qui est le logiciel, عندك الحق d'exécuter. هذه أضعف الإيمان. Comme vous pouvez pour n'importe quel usage. C'est liberté 0, ça met. Liberté 0, liberté d'exécuter le programme. Liberté ثانية هي liberté d'étudier le fonctionnement du programme et de le modifier pour qu'il effectue vos tâches. ما عجبكش logiciel باش تبدل فيه pour satisfaire à vos besoins. كيما واحد يشري كهرباء ويبدل فيها ما عجبتوش الكسوة ما عجبتوش الكولور ما عجبوش يردها سبور يردها كلاسيك يتصرف حر كيف بالنسبة لللوجيسيال. En compte informatique, comme vous le souhaitez. Il y a la liberté 1. L'accès au code source est une condition nécessaire. Maintenant, je ne sais pas de le logiciel, c'est quand même accès au code source. Donc, l'accès au code source est liberté 1. La liberté de redistribuer des copies. Donc, d'aider vos voisins. شريت logiciel, تعطي منه 50 copies, تغرافي وتعطي بلاش. Redistribuer. Ok? Donc, d'aider vos voisins أوزر قداش il est généreux. أنت ماك شريت logiciel حر، شريت كهرباء تركب فيها اللي تحب، تجيك تدخل الكرونو لا تركب فيها كان مع عائلتك وكهو. لا شريت logiciel أنت حر باش تعطي logiciel هذاك لأي واحد تحب عليه. Liberté 3, liberté 4, يعني 0, 1, 2, 3. La liberté de distribuer. Ok? Aux autres des copies de vos versions modifiées. ما كنتي في liberté 1 قلنا تنجم تبدل فيه واللي بدلته هذاك تنجم تعاود tu le distribues. En faisant cela, vous donnez à toute la communauté une possibilité de profiter de vos changements. لقيت حاجة باهية وتنفع تعطيها tu la partages. L'accès au code source est une condition nécessaire. حتى لهنا. هذوما لي 4 ليبرتي. ثم ليبرتي 5 ماهيش معروفة مي نعرفهم 5 ليبرتي. دونك هذايا حسب. بالتالي هكا شنو الفرق بين ليبر ولا اوفير. اوكي لي شوا دو لا ليسونس. هذايا الكونفيرونس اللي عملها في يونيفرسيتي لافال تنجم ترجعوا له. وعمل بليزيور كونفيرونس هذا موجود حتى على اليوتيوب. انا ننصحكم كان عندكم شويه وقت تسمعوه على اليوتيوب شوفوا. لا يحكي هو جينيرالمون يحكي باللونجلي ما ثم دي انترفيو بالفرنسي مكسره اما فرانشمون il est très fort في الشوا دو كلام تاعو ينسي دو سويت. واضح. هذا مهم برشا. البارتي نتاع الكوبي رايت نتاع اللوجيسيال والفرق بين اللوجيسيال بروبريتير واللوجيسيال ليبر والفرق ما بين لي ليسونس. اش معناها لوجيسيال ليبر، اش معناها لوجيسيال فريوير، اش معناها لوجيسيال بارطاجي انسي دو سويت. هذا مهم راه هذا باش نركز عليه حتى في الاكزام. دونك الدوزيام ليسونس اللي باش نحكي عليها دونك هذه الكوبي ليفت. ليسونس الاخرى اللي هي ليسونس كرياتيف كومون.
هذه توا زاد ولات معروفة برشا أكثر حتى من الجي بي الكرياتيف كومون. تصور قريتوها في السي دو زي، ما عادش تعرضتوا لها ولا تعديتوا عليها وقت قريتوا سي دو ان دو سي ان؟ وي مسي تعدينا عليها. هذا موجودة، واحنا نحبوا ننشروا برشا الثقافة هذه حتى عند لي جون وكل شيء بالنسبة للطلبة، أما هما مش ما يعرفوش القيمة نتاعها. دونك تعداو دونك ليسونس كرياتيف كومون. دونك لي ليسونس برشا هما برشا أنواع تاع لي ليسونس، هذوما كلهم سون دي ليسونس نفهموهم بعدين بشوي بشوي. Les licences créatives communes constituent un ensemble de licences régissant les conditions de réutilisation et de distribution d'œuvres. شفت هنا قال d'œuvres، أما هي مستعملة برشا في اللوجيسيال، أما هي تنجم تعملها أي œuvre de l'esprit، يعني في أي propriété littéraire et artistique، المهم مش industriel، أي œuvre élaborée par une organisation créative commune. C'est une organisation à but non lucratif. Elles ont été publiées pour la première fois le 16 décembre 2002. Objectif. Creative Commons est une organisation à but non lucratif dont le but est de faciliter la diffusion et le partage des œuvres, tout en accompagnant les nouvelles pratiques de création à l'ère du numérique. Donc, histoire كبير مع l'apparition du numérique وكثروا برشا les créations, les œuvres numériques. Le but نتاع الفونداتور نتاعها للسيغ était donc de développer ces droits de propriété intellectuelle. Donc في صلب الموضوع نتاعنا plus souple. قال les droits de propriété intellectuelle ما عادش يتمشاو برشا مع l'ère du numérique. Donc il a proposé des licences, une série de licences plus souples pour les œuvres numériques. Les licences créatives communes ont été créées en partant du principe que la propriété intellectuelle était fondamentalement différente de la propriété physique et industrielle. Et là, de constat selon lequel les lois actuelles sur le copyright, généralement, était un frein à la diffusion de la culture. Copyright, ما تسمحش باش الكولتور تتعدى entre les nations, entre les peuples, entre les gens. Donc le copyright نفس الفكرة نتاع ريشارد ستالمان بالضبط. في الآخر il est plus libre، هذوما plus strict. الآخر il était contre، عطا العكس، copyleft carrément. هذوما عطاو 2 degrés، plusieurs types de licences selon le besoin. Leur but est de fournir un outil juridique qui garantit à la fois la protection des droits de l'auteur d'une œuvre artistique ou littéraire et la libre circulation de contenu culturel. Donc Richel Stallman خمم في l'utilisateur وقال l'auteur ما عندوش حقوق كبيرة لكن لازمنا نشاوروه، وهنا قال نعطيه حقوق لكن d'une manière plus flexible qui garantit la circulation du contenu culturel. خاطر الكولتور ما غير ما تصير لها ديفيزيون صار ابسوليومون ريان. شكون تعمل ثقافه اذا كان باش تقعد عندك انت؟ دونك معك مثقف، انت ما تقدرش تكون مثقف الا الثقافه نتاعك توصل للترافو نتاعك توصل للشعب. Leur but est de fournir un outil juridique. Creative Commons propose donc de contrats type ou licence. Donc il y a الفرق بين contrat ou licence pour la mise à disposition d'œuvres en ligne inspirées par les licences libres du mouvement open source et open access. Bien sûr, الفضل الكل يرجع لجماعة 3 اللي قلت لكم عليهم هذوك، منهم ريشارد ستالمان. À qui sont destinés les Creative Commons? Les licences Creative Commons facilitent l'utilisation d'œuvres et s'adressent aux auteurs qui souhaitent adressé aux auteurs, l'autre adressé aux utilisateurs. Partager et faciliter l'utilisation de leur création par l'auteur. Autoriser gratuitement leur reproduction et la diffusion, sous condition bien sûr. Accorder plus de droits aux utilisateurs en complétant le droit d'auteur qui s'applique par défaut. Faire évoluer une œuvre et enrichir le patrimoine commun. Bien sûr,
droit à la modification. Économiser les coûts de transaction et légaliser le peer-to-peer. Peer-to-peer, يعني إذا كان تعمل canal ما بين deux ordinateurs. Peer-to-peer تسمى في protocole le peer-to-peer كيما اللي يعملوا البارتاج كيما شاريزا ولا كيما دانكي ولا شوية كيما ليمون بالنسبة للميوزيك. plusieurs logiciels يخدموا peer-to-peer يعني تنجم يهز لك لي دوني نتاع الكل وتنجم تهز لي دوني نتاع الكل. كي قال انا ريزو دو بارتاج دو دوني بوست ا بوست مش بالسيرفور. chacun joue au rôle de serveur et client en même temps. اللي يهمني انا هي الليسونس. Donc le vue générale قال لك les systèmes de Creative Commons se basent sur plusieurs paramètres binaires. يا فري يا فو يا يا زيرو. اول حاجه لازم تقول est-ce que c'est commercial ou non commercial. commercial non commercial شروطها بعلامه NC. OK binaire. يا oui ou non commercial ولا non commercial. modifiable ولا non modifiable. نرمزولها بعباره ND. يعني اللوجيسيال نتاعك est-ce qu'il est commercial non commercial. est-ce qu'il est modifiable ou non modifiable. اذا كان قلت non modifiable ما عادش تعطي accès الكود سورس. كي تقول modifiable لازم تعطي accès الكود سورس obligatoirement. licence des créatifs dérivés au choix des créateurs finaux. وإلا création dérivée à partager selon le même licence. نرمزولها بعبارة SA. سامحوني شوية بربي مديري هكلم فيها توا 10 تاع الليل. به نرجع. دونك قلت عندكم NC ND و SA. NC يعني est-ce que c'est commercial ou non commercial. فلوس ولا مش فلوس. ND كود سورس ولا مش كود سورس. والSA est-ce que تحب تخلي نفس les mêmes licences ولا تبدل في الليسانس. SA على سورس يعني. OK. Donc les licences de création dérivées اللي باش تعملها من اللوجيسيال هذاك انت تختار لي ليسونس جدد ولا تخليهم لي ميم ليسونس اللي انت خديت منهم. هذاك اش معناه. Nous avons aussi avons-nous un arbre de 2 fois 2 fois 2 2 fois 2 fois 2 يعني هذه زوز اقتراحات هذه زوز اقتراحات هذه زوز اقتراحات. باش نعطيكم 8. باهي 8 possibilités logiques يعني 2 في 2 في 2 يعطيك 8. لكن ثم حاجات contradictoires ما تمشيش. OK. Donc par exemple toutes ces combinaisons impliquent l'obligation d'attribuer l'œuvre à son créateur اللي هما l'attribution by. الباي هذه تقصد اللي راهو الكرياسيون اوريجينال تقعد ديما مونسيوني. يعني l'auteur de l'œuvre لازم ديما يكون موجود. OK. بيان سور ثم واحدة أقل منها لا محل اللي هي زيرو وما تنحكيو عليه. يعني كي نقول باي كرياتيف كوماند باي يعني لازم جانديك l'auteur de la création. نقول شكون مولاها الأصلي لازم نذكروا tout simplement. معناتها اللي أنت والدروا اللي باش تاخذ. باهي ايش قال هنا؟ قال ثم صحيح ثم 8 combinaisons possibles. OK. لكن ثم 2 combinaisons incluant à la fois la condition ND اش قلنا يعني non modifiable هيك ولا et SA. الSA يعني اللي باش يعمل الديريفي هو اللي باش يختار
اللي باش يختار ليسونس. اوكي دونك ما تنجمش تكون، دونك تنجمش تكون انت ما عندكش حق باش تبدلوا باتري تبدلوا، سي كونتراديكتوار. دونك لازم باش تنحى. دونك اذا كان باش نحكيو على الثالثه هذه نحكيو عليها كان مع الاولى. دونك شو اللي عندنا زوز في الزوز 4 وعندنا زوز نتاع بالتابعين هذه 6 يعني ماش 8. اوكي دونك عندنا زوز في الزوز وهذه تمشي كان مع الموديفيابل. دونك ماش 8 ولا 6 باش نحيو زوز سينو تولي كونتراديكشن. فهمناها ولا؟ واضحة مسوي بلي عاود هنا الصوت مقطع مسوي بلي. شوف الكرياتيف كومان elle définit 3 نيفو. لازمك انت اللوجيسيال نتاعك تقول اسكو تحبه كوميرسيال ولا نون كوميرسيال. فوالا لازم تقول اسكو سي موديفيابل ولا نون موديفيابل. انت تختار، لازم تقول كوميرسيال موديفيابل، لازم تقول كوميرسيال نون موديفيابل، لازم تقول نون كوميرسيال موديفيابل، لازم تقول نون كوميرسيال نون موديفيابل. فوالا يعني ما تنجمش كان تبارطاجي وكاو، لا هو كوميرسيال تنجمش تبيعه وما تنجمش تبدل فيه. إيه. L'option الثالثة هذه انت ما tu vas modifier, supposons tu vas modifier logiciel ليسونس جديده نتاع الديستريبيوشن اللي باش تعملها بعد ما عملت الديريفي، بعد ما عملت موديفيكاسيون، يا ما تخليها كيما الفيرسيون دوريجين. باغ اكزومبل هي من الاول ليسونس نتاعها تيب 1، اذا كانت تبدل تخليها تيب 1. هذاك اش معناها ليسونس دو كرياسيون ديريفي او شوا دو كرياتور فينال. لا création dérivée à partager selon le même licence d'origine. والا انت تختار ليسونس جديده بعد ما بدلت فيها، عندك الحق باش تختار ليسونس جديده تيب ثاني. اذا كان نحكيو على التبديل ما عادش نجم نحكيو على نون موديفيابل، هذه باش تتنحى الشوا هذا. دونك شو اللي عندنا زوز دو كا ما عادش يمشي اللي هما ليسونس دي كرياسيون ديريفي او شوا دو كرياتور فينال نون موديفيابل ou créateur dérivé à partager selon les mêmes licences non modifiable. C'est illogique, mais c'est contradictoire. Cependant, les deux combinaisons incluant à la fois la condition ND modifiable ou les et SA اللي هي نفس licence ou licence تتبدل ne sont pas valides car ces deux conditions s'excluent. Il reste ainsi 6 solutions. À ces 6 solutions s'ajoute la 7e, il y a CC0, Creative Commons 0, qui constitue un renoncement maximal des droits d'auteur dans la limite de loi applicable. Donc ça m'a 6 هذوك اللي حكينا فيه، وثم واحده زدناها اللي هي من غير حتى دروا، اللي هي تشبه برشا الكوبي ليفت، كي تشبه برشا الفيلوزوفي نتاع ريشارل سيلمان. ما عندك حتى انت كاوتور ما عندك حتى حق نرمزوا لها بالعلامه هذه صفر. دونك عندنا زيرو اللي هي سي سي كرياتيف كومان زيرو، دونك ليسونس ليبر نون كوبي ليفت. بيان سور دروا دوتور يقعد ديما عنده الحق حسب القوانين اللي موجوده في البلاد هذيك، مي هو كي يختار اللوجيسيال نتاعو يردها سي سي زيرو يعني تخلى على الحقوق نتاعو الكل. انت تنجم تعمل اللي تحب في اللوجيسيال هذاك. ثم لاتريبيسيون باي سي سي باي بيغريك، كي نقول له راهو لوجيسيال انا صنعت لوجيسيال وحطيته سوغ لا ليسونس سي سي باي، نحب اي واحد يستعمل اللوجيسيال نتاعي يذكر اسم نتاعي يقول راهو اللوجيسيال هذا تاع سي فلان، ما تنحيش لا نوسيون نتاع لوتور، ما تنحيش لا مش نوسيون لا نوميناسيون دو لوتور، ذكر لوتور تاع اللوجيسيال. واضحين هذوما الزوز، هذا تركزوا فيهم خاطر راهو هذوما راهم مهمين برشا، خاطر احنا نخدموا في اللوجيسيال ويهمونا. دونك سي سي زيرو نرمزوا لها بالزيرو، ما عندها حتى معنى، ما عندها حتى دروا بلوتو. سي سي باي قلت نذكروا لوتور اللي هي لاتريبيسيون باي كلامي.
عندنا سي سي باي اس ا سي سي باي اس ا الاس ا وين لقيناها هنا لقينا لهنا لقيناها اسكو لا ليسونس تقعد هي بيدها نفس الليسونس دوريجين ولا انت عندك الحق تبدلها اذا كنت تكتب اس ا عندك الحق تبدلها اوكي دونك لو بلوتو ما عندكش حق تبدلها اتريبيوشن بارتاج دون لي ميم كونديسيون يعني انت صنعت لوجيسيال وحطيت لوجيسيال هذاك سو لا ليسونس سي سي باي اس ا يعني شرطت على اي واحد باش يستعمل اللوجيسيال نتاعك باش يذكر الاسم نتاعك واذا كان بدل فيه يعاود يخلي نفس الليسونس اللي انت اخترتها نرمزوا لها بالفلاش هذا هكا ريتا ريفليكسيون ليسونس ليبر كوبي رايت هذه كوبي ليفت ليسونس ليبر كوبي ليفت attribution pas de modification CC by ND ما عندكش الحق تبدل فيه دونك نرمزوا لها بالباي هذيك نتاع اللوا وليغال attribution pas d'utilisation commerciale هي CC by NC دونك نرمزوا لها بالدولار مشطب تو باش تعملوا الميلانج كيما هي attribution par d'utilisation commerciale partage dans les mêmes conditions donc باش تولي CC by NCSA هكا by NC non commercial SA même condition والا CC by NCND اللي هي attribution pas d'utilisation commerciale pas de modification CC by NCND donc by non commercial et même attribution donc هذوما انواع لي ليسونس نتاع الكرياتيف كومون سي سي 0 سي سي باي سي سي باي اس ا سي سي باي ان دي سي سي باي ان سي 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 باي ان سي اس ا سي سي باي ان سي ان دي يرجع لهم هنا بالكعبه بالكعبه راه رجعنا بالتفسير بالكعبه بالكعبه شنو قال l'attribution by l'œuvre peut être librement utilisée peut-être كي تلقى الباي هذه وحدها هذه اش قال l'œuvre peut être librement utilisée ثم condition واحده à la condition d'attribuer à l'auteur en citant son nom هذا في الايمان تقول شكون مولاه cela ne signifie pas que l'auteur est en accord avec l'utilisation qui est faite de ses œuvres. يعني راهو ما يعطيكش موافقة الأوتور على الشيء اللي تعمل فيه. علاش؟ باش ما يحملش مسؤولية نتاع الأوتور. باغ اكزومبل أنت صنعت لوجيسيال وحطيته اون اتريبيسيون با. جاء واحد مغروم بالانفورماتيك لكن مال فوتور يعني بدل في اللوجيسيال نتاعك ولا فيروس ولا ينجم يتاكي بيه لي زورديناتور. مش يعني lorsqu'on va condamner السيد اللي هو ولا بيرات on va pas condamner l'auteur على خاطر في l'attribution باي هذه ما تعنيش اللي l'auteur نتاع اللوجيسيال d'origine موافق على الموديفيكاسيون اللي باش يعملها l'utilisateur final donc تحمي l'auteur dans quelque sorte ok بالنسبة pas d'utilisation commerciale NC هذه no commercial. Le titulaire de droit peut autoriser tous les types d'utilisation ou au contraire restreindre l'utilisation non commerciale. Ok? Donc les utilisations commerciales restent soumises à son autorisation. تحب تبيع لازمك تشاو يعملوا كونترا وقت يتفاهموا على pourcentage يتفاهموا على façon de comment vous allez céder et ainsi de suite. Donc elle autorise à reproduire diffuser et à modifier une œuvre tant que l'utilisation n'est pas commerciale. Donc, إذا كنتي تعمل لوجيسيال وتكتب عليه باي سي سي باي ان سي ونلقاه أنا في الإنترنت نجم نعمل اللي نحب باللوجيسيال هذاك نجم نستعمل نجم نعمل ليتيود je peux le diffuser je peux le reproduire je peux le modifier لكن ما عنديش الحق نبيعه. إذا كان فاق بي لأن بعت اللوجيسيال هذاك ودبر كونترا دو فونت نجم يشكي بيا وتحملني مسؤولية. Pas de modification, no de remise. Le titulaire de droit
peut continuer à réserver la faculté de réaliser des œuvres de type dérivé ou au contraire autoriser à l'avance les modifications. إذا كان هذه موجودة non dérivé pas de modification donc ما عندكش حق تبدل في حد شيء وإذا كانها موجودة دروا باش تبدل كيما تحب أنت اوكي وعندنا البارتاج دون لي ميم كونديسيون اللي هي الاس ا هاك السيجن نتاعها بالانجلي معروفة نون شيخ الاك يعني شيخ كيما هو الاك tu partages tel qu'il est. Le titulaire de droit peut autoriser à l'avance les modifications, peut se superposer l'obligation SA pour les œuvres dites dérivées d'être proposées au public avec les mêmes libertés que l'œuvre originale, sous les mêmes conditions créatives communes. Donc, إذا كان أنت خديت مني لوجيسيال وبدلت فيه وتحب تعاود tu vas le diffuser ما عندكش الحق تبدل اذا كان هو سو لا كونديسيون اس ا ما عندكش الحق كان كوميرسيال ترد كان نون كوميرسيال ترد كوميرسيال نو لازم يقعد ديما نفس الليسونس دوريجين اذا كان ما ثماش كونديسيون اس ا تنجم تتصرف كان هو نون كوميرسيال ترد انت كوميرسيال حقك حسب الليسونس زيرو هذيك تفهمنا لا كرياسيون رينونس ا سي droits patrimoniaux ما عنده حتى حق ملكي il est impossible de se défaire de son droit moral en France. فرنسا ثم الكوبي رايت قوية برشا دونك يقعد ديما هو عنده الحق حتى كان هو تخلى على الحقوق القانون يحميه. Aucune limite de la diffusion de l'œuvre, ordre. Tu diffuses comme tu veux. N'existe sous les airs de législation locale. ديما راهو licence تحترم القانون. Dans un certain nombre d'États, la licence CC0 équivalent à la licence CC BY. إذا كان تكتفي juste ذكر الأوتور هذه إيجال هذه ما ثم شكون يفرق بيناتهم. هذه حكاية الكرياتيف كومنت تراجعوها ثم دي فيديو يحكي عليها تصوروا ثم تلقاهم برشا في اللوجيسيال وفي الكتب وفي لي سي دي في برشا وحدين هكا عندك سي سي تو كي تلقاهم تفهمها سي سي 0 باي اس ا باي ان سي باي ان سي اس ا باي ان دي وباي ان دي ان سي ان دي هذوما لازمكم تفهموا معناهم كي سو سيجل والا لابريفياسيون اوكي هذا سي ا روتونير تعمقوا شويه في الموضوع دونك يحكيوا عليه برشا في حتى في اليوتيوب ترجعوا الكورس سي ان كان تحبوا دونك هذا موضوعنا اليوم يقعد لي دو شابيتر اللي هما الشابيتر نتاع لي مالوير ساهلين هذوكا مش صعاب وشابيتر نتاع الكريميناليتي انفورماتيك اللي هي بيغمون دروا ما عندهاش علاقه برشا بالانفورماتيك دونك هذاك تقراو حتى وحدكم نجموا تخرجوا منه دونك الحصه الجايه نعملوا فيها لي مالوير الاربعاء الجايه ان شاء الله الاربعاء الجايه اللي هو لو 13 ديسمبر باهي ثم سيونس تاع غدوه ار دو كوداج غلط هذيك فقت بها توا هذيك غلطه لا مش مانيش باش نزيد دونك جوست نخدمو البروجي هذاك انسي دو سويت دونك اللي قلتو الكل راهو نجم نجيب عليه كما قلت ça concerne صحيح c'est une matière de droit لكن راهي appliquée à l'informatique droit de l'informatique ماهيش droit tout court على البروبريتي على الدوني بيرسونيل زاد protection de la donnée des données personnelles à caractère personnel لازم تعرف شنو هي دوني كاركتير بيرسونيل شنو هي دوني مش كاركتير بيرسونيل
qu'est-ce qu'on peut protéger, qu'est-ce qu'on peut protéger, chambre de droit d'auteur, بالنسبة logiciel, qu'est-ce qu'il faut protéger, qu'est-ce qu'il ne faut pas protéger, et ainsi de suite. Voilà, donc je vais m'arrêter là, je suis عندي جمعة البرودة ما حبش